Vandredi 16 me, eski Lotovert so set nimero kapav fer zot vinn milioner? Bann fans ek fami Lotovert, bonswar ek bienveni pou enn nouvo tiraz. Big Win pou peye bank sek parski minimum se 1 milion roupi ki pe peye sek. Bon, bann ofisie GRA, ofisie de la polis de ze ek bann ofisie Lototech finn pare. Trwa, de, enn, top depar. Lotovert se sel lotri ki garanti peye sak vandredi ek mardi, ou kapav refer oubien re-refer. Sa mwa de me la, li pou terminn an bote pou bann fidel de Lotovert. Res konekte, mo pou dir ou tou la. Premie boul tiraz vandredi, nou dekouver li ansam, li pa pou tarde pou vini, pran zot tiket an me, vous zot. Rod li, rod li, rod li. Ah, vwala, zot ena zot biye. Chek bien, ti bizin ena nimero 16. Alor, enn gran mersi. Mardi dernie, 16 zwer finn partaz Big Win avek konbinezon 6, 6 bon nimero tiraz. Mersi a tou bann detayan ki'nn fer 16 fami refer net. Deziem boul, chek bien, ti bizin ena nimero 27, medam e mesie. Pena pli zoli kado ki enn detayan kapav ofer so zwer, met enn sourir dan zot leker. Trwaziem boul deor, e se le nimero 28. Biensir, lasans kapav partou. Get otour de ou, ke se swa mem dan Moris ou mem Rodrig, Lotovert, li pou tou dimoun. Atansion, katriem boul, se nimero 7. Li inportan ki zot exiz zot tiket orizinal kan zot al valid zot bann tiket kot ou bann detayan, verifie li bien e gard li sekirize, li inportan. Sinkiem boul, se le nimero 17. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou azanda ranpli, fini zwe tiraz miltip, ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek dormi trankil. Siziem boul, avan dernie boul, se le nimero 9. Ena boukou zwer ki zis avek bann konbinezon sis bon nimero, zot inn tap plin avek Lotovert so Big Win. Setiem, dernie boul, chek bien, ti bizin ena nimero 22 lor zot tiket. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz devan lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 16 me an ord asandan, nimero 7, 9, 16, 17, 22, 27 ek 28. Lotovert so Big Win peye bank sek pe fer ankor 47 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 28 201 roupi. Lotovert fasil, avek zis set nimero lor 28, nou fer zot refer net. Ala bonn nouvel ankor avek Lotovert pou bien selebre fet de mer. Prosin kat tiraz mwa me, li pou enn minimum 2 milion garanti peye bank sek. Nou al li tiraz miltip pou pa rat ou lasans. Big Win 2 milion donn ou randevou sa mardi 20 me la. Bye bye fami, Manishma for Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.